indah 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 kaya jua. Jadi apa sedang? Apa sedang? Ansue kini kaki malangkah. Olah kalau dipatui ika kontanan dua sang diang do mangrang kurang sungai sang dia jatowe dosa mangawati kurang sungai sang dia rasowe rasa mangawati karanda abu lihat rasowe sungai sang dia do mangrang Nana ko pinta ado bantu elang badabari Anta de bale lokola Tinggalan panjang nambah duo Buah di kari bantu bado tambah tinggi Ko di danga-danga dari orang ambuang kapue oleh orang abisati aye mato jatuh ke bawah kok di danga-danga dari orang ambuang kapue oleh aye mato bidoleh sate jatuh ke bawah Lala mulai bamanca uang ambuang kapue ke kami baduo lanyo aja bado garah-garah indah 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 kaya jua ke kami baduo lanyo aja bado garah-garah